phooj ywg na, hnub no kuv coj peb tuaj pem noj txiv qaum. Txiv qaum mas zoo nkauj tiag tiag, liab ploog siav kawg li lawm. Cov txiv qaum no yog ib co qab kawg nkaus cov txiv qaum no. Cov txiv qaum no yog ib co ntxim qab kawg nkaus thiab. Cov txiv qaum no txi tau ncw kawg no, cov txiv qaum no. Nroog no saud mas tsis pom tias zees, tsis pom tias ntug nyiab puag saud, nroog no saud. Kuv yuav los de ib qho rau peb sawv daws noj yom. Noj ua ke lom zem thiab ntxim qab kawg nkaus li lawm cov txiv qaum no. Siav kawg nkaus li lawm. Coj peb los pem de ib co pem noj na. Siav kawg poob rig ruag xwb los. Yog cov txiv qaum no mas siav kawg nkaus li, kuv yuav de ib co rau peb coj pem noj yom. Zoo li lub ntuj yuav los nag lawm thiab ces tsis txhaj peb noj ntawm no yom. Thaij de peb coj pem noj ces tej tsev no kuj yog thiab. Ntawm no zoo li lub ntuj yuav los nag lawm thiab yom. Ntuj quaj quaj kawg dub dub kawg thiab. Es kuv lam tuaj de rau peb saib xwb, coj peb pais noj rau tim tsev. Ncw kawg nkaus tej no, sib qhaib tas xwb lawm. Ncw kawg na, de kiag tej twg li na. Txiv qaum no siav kawg nkaus li na. Tshuav no ntau tiag tiag rau puag saud. Ntoo no mas ncw lam lug xwb los tsis paub hais li lauj. Ces peb de li no xwb yom, peb mam li mus noj dua yom. Ntawm no mas ze ze lub ntuj yuav los nag ces kuv yuav tsis thaij ntxiv yom. Kuv yuav rov mus tsev thiab, kuv tuaj pem teb xwb tsav ces lub ntuj los nag ces kuv tsheb ho yuav mus tsis tau thiab. Ces coj peb saib li no xwb, hnub mus sij hawm peb rov qab tuaj de dua, siav kawg nkaus li no. Ces peb yuav mus qhov no hauv, ntxhab heev qhov no hauv ne, ntxhab tas tas li lawm. Sim no ces peb yuav nqis kiag qhov no hauv yom, ntxhab ntxhab li ces kuv tsis thaij ntxiv lawm. Nqis mus txog puag hauv dej dej hauv kuv mam thaij dua na. Ntxhab ntxhab kawg li ob tej no na, siav kawg nkaus li cov txiv qaum no. Ces peb nqis mus txog hauv rau mas thaij cov kuv de tau thiab zoo li cas yom. Kuv twb nqis txog na saum no yog tsob txiv qaum nyob kiag saum niag nplooj tsawb saum no na. Tseem ncw kawg nkaus ces lwm hnub peb tuaj de dua na. Koj hav no to thiab phem kawg nkaus li, coj peb mus rau nram kev tsheb yom. Rau nram kuv tsheb tsam ces lub ntuj los nag lawm, ces peb ho yuav mus tsis tau tsev thiab. Ces kuv de no xwb na, coj peb mus saib tsheb os. Saib tej pas dej no zoo nkauj kawg li. Kuv coj peb mus qhov no tom no mus rau nram kev tsheb. Tsam ces lub ntuj los nag kuv yuav mus tsis tau tsev ces kuv tsis de rau, kuv tsis de ntev thiab yom, de rau tsoom phooj ywg sawv daws tau saib xwb. Ces kuv pais txog nram kev kuv mam tso cov no rau peb saib seb zoo li cas, de tau zoo li cas. Ntau kawg na, siav kawg li. Leej twg nqhis los tuaj noj xwb na, nyiam los ho. Mas yog de na nyob rau hav zoov hav toj siab xwb mas qab kawg nkaus saib na. Cov no mas nyob rau toj siab los nyob rau cov hav zoov no loj xwb thiaj yuav muaj na cov no na. Siav kawg nkaus li. Kuv coj peb mus li no ces kuv thaij li no xwb yom, kuv coj peb mus noj yom li no. Kuv yuav nce tsheb mus tsev, lub ntuj dub dub kawg thiab. Tsam ntuj yuav los nag ces kuv yuav tsis thaij ntxiv lawm, kuv coj peb mus txog tsev rau mam rov qab thaij dua yom, tsam ntuj los nag kuv mus tsis txog tsev thiab yom. Li no xwb, sib ntsib dua.